Naaprobaran ti helmet ordinance iti syudad Akandon. Babae met lang iti pragmaymay sa dagiti Sangguniang Bayan member ken opisyales ngayon dadaulwan ti ama iti nadakamat nga syudad ani Mayor Allen Singson. Ket ditan amaporsaren nga agaramat iti helmet dagiti agmaneho iti motorsiklo pakairamana na pa iti mailugan asidigman wenno adayo iti papananda. So dito itatapo ti yung implementar mi ket kasi na po Diyos bimbasit magtente apprehension. Dagiti nga taglabsing ket agmultada iti 500 para iti muna a penalty, 1,000 met iti may kadwa apan naglabsing ken 1,500 iti maudi a penalty. Makumpiskar pa iti lisensya dagiti saan nga sumurot iti patakaran. Aditan nga maited iti opisina iti City of Treasurer nga DJ dantomet laeng nga bayadan iti penalty da. Idi nangrugi kami idi May 2, 2011. Continuous tatlo ta nga agap-apprehend kami kadwa mi dagiti traffic aids under the city government. Addamit latta dagiti saan nga sumurot dagiti paganurutan. Akas dagiti saan nga panagusar iti helmet iti backride. Addan to piti awan lang arot ti helmet nan. Ket nakalabos to pay lang. Kadagiti motorcycle drivers no owners kan dagiti makisaksa kaya po ti motorsiklo. Ang pangasyo ta ag helmet kayon. Ta daytoy adda fine na daytoy first offense 500, second offense 1,000, third offense 1,500. Ta sayang nga po de kwartayo no hindi kayo nga sumurot ti paglintigan oray ta nalakamo ila surutin daytoy. Bumatang kay lang ti helmet. Agmotor kayo, makilugan kayo. Awan ti problema ti tiliw. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.